Ini trainan Ramadan, guys, di lapangan Priok, guys. Ada Pak Ramli. Lemah, guys. Pasaan lemah. Bâdâ iyâ nomor, bâdâ iyâ nomor. Iyâ, bâdâ iyâ, anu. Ah. La dâlem. Asal di atas. Asal di atas nih. La, la, di atas, Pak. Pasang dulu, mari, ini berdua kan. Ini jaldi ayam gendut. Jaldi ayam gendut. Itu kan biasa dulu, kemarin kemarin. Biasa daripada pulang buat. Apa sih, sare, sih? Ma' meragukan, buka boleh. Buh, udah tangkawan kan. Jân ghântheng, jân lempo pasa. Pasa. Ca'na ghu malolo, na' bân sapèn sèrè song-song paghâr. Ya, mè' bherri' balsem. Mè' bherri' balsem. Tako' bherri' anu ro, sè anu, hot cream bhâi pola. Ta' rapi, jhâ' bânnya' sè mèghâ'. Oh, mata engko' tokang toko' la ta' osa paghâr. Buru ka tasè' nyamar. Lengoy. Bherri' hot cream bhâi bâlin polè, kan abit sè anu. Remblong, remblong Dracula. Ada, ring, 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 ah. Bersih kabbhi ya, guys. Bâri' sè long-èlong. Bâri' sè long-èlong, ada masuk. Payah. Dâmma Putri Sultan? Hah? Dâmma Putri Sultan? Apa tuh? Di Yokep. Oh, Yokep. Katanya kaiyan. Mak dia? Hah? Arwah awalnya. Oh. Tangan ke satu. Oh, tangan ke satu. Oh, M2 benda ya, cak mungkin lah. M1 rowa. Iya. Dia tanya ke arwah, dia ada misalin. Berarti rè serdadu Papua sè rajâ, rè? Iya. Kan sè bâi, ya? Bâdâ. Bâdâ dâteng la. Iya. Mangkat dâ', rè. Oh, ghântèyan. Oke, guys, subscribe, guys. Ta' bisa caca apasa'an.